So, naimbag nga rabiyo amin kakabsat in the Lord. So, welcome again kadito Lifeline Consolidation Fellowship. So, sakbay tayo nga rugyanan kakabsat dating programa tayo nga malam kahit nga nga maawis nga intay pa lang ibaling datay kumbaga datay pampanunod na tayo data intay pala ayang kakabsat kadito nga simple nga welcome. So, agi present nagtatakabsat, iti ayamin tayo. And kahit kung maki-join, iti tumunggal mesa kanya tayo,
kabsat, aglalo da kita leaders tatta kasi iti ay ayam tayo tatakot about panag-comfort iti tumugal mesa about kadigiti pada tayo nga kakabsat in the Lord. So naka-title lang so na let us comfort each other. So next page kabsat. So intay kitan detay muna. So atoy adami iti talo nga kasadtoy akas lang pagpilian. So problem, sin, and challenge. So mangibaga na or mangipakita na iti word nga ingkay kitan or yes, ingkay kitan tapos mangibaga kay iti verses no ana ti mabalin nga panangi comfort kaday nga brothers or sister in the Lord. So iti man kitan jay umunang intayo ikan iti verses kakabsat. Sige, next page tayo. Sin. So iti umuna, sin about iti sexual immorality. So naka-antabay na nga dito kabsat iti live tayo tatta. So i-encourage ko dito mong galmesa nga mangibaga kay man iti voices. No ana ti mabalin nga panangi pamagbaga tayo kaday kakabsat tayo nga maka ranranas iti sexual immorality. So yan, kikitak ti live tatta kabsat awon pay. Tapanan da kita leaders tayon. Sige. Ano ti mabalin nga verse para kanya na adda iti sagsagubadit na nga sexual immorality. Hmm. Sige. Mukhang wala. Mukhang wala ah. Asan na kaya sila? Sige. So, let's proceed. Ako na lang siguro magbibigay. Mukhang ganito. So, when it comes to sexual immorality, tilang maited ko kapsat nga verse ket intay kitan dijay Romans 1. So nakadakdakkel nga basol dito a sexual immorality aglalo nung ibagbaga tayo nga agtultulog tayo kini apo tayo nga Heso Kristo. So dijay about iti sexual immorality. And yan, ti may bag ti kabsat ket dijay Romans 1 verse 24. So, ayun kakabsat, Romans 1 verse 24. Hindi ako sumaro no? Di sumaro nung, naggapo kini Ate Kathleen Banigan. So, 1 Thessalonians 4, 6 to 7. Kahit kuman nga tayo ibasa kabsat, dati imbaga ni Sis Kathleen. 1 Thessalonians 4, 6 to 7. Sige. Habang aurorayan tayo nga loading at i-search ko. Kung nanad ito kakabsat, iti English, and it is, and that in this matter no one should wrong his brother or take advantage of him, the Lord will punishment for all such sins, as we have already told you and warned you, for God did not call us to be impure, but to live a holy life. So, nagpintasan dati verse,
it's all about iti living a holy life iti panagtulnog tayo kini Hesus Kristo. Pero di sa marunong kasta kabsat, slide. Iti ano tayo tata is no kasano tayo comfort DJ may isang disciple nga dati problem na iti pagiging faithful iti panag-serve kini God. So iti challenge kanya na. So may I see kung ano yung pwede nating ibigay on this brother or sister. So ganon. To become a faithful disciple of the Lord Jesus Christ, alamin natin yung Matthew 6:33 and 34. So, no diyo pa yung nakita, dahil ito'y kakabsat, dahil yung Matthew 6:33 and 34, damagin nyo kada yung leader yun. Kasi iso tinamburuan nga ibagbagada no kwa, aglalo kada kita'y marigrigatan. So, praise the Lord, kanya tayo amin kakabsat. And, hindi nga ro din, di sumarano, nga programa tayo. Tayo jay welcome our worship. So before that, let's bow down and pray. Father God in heaven, we praise you and thank you, Lord. Maraming salamat o God kasi dati magundaway, may da kaman pagtulnuganin kaya nagtitipon kami manen o God nga ingkam agdingdingig iti sasaom babaen dati Nusar mo tatang speaker, O Lord. And yes, O God, I pray or we pray nga iti tumunggal mesa ket ma-bless. And haan lang ma-bless, O God, no dikiti iti tumunggal mesa ket mapan i-apply no anyaman dati nga mangigan, O God. Yes, dati kami, O God, kaputa kayat mi pa nga maamamuan or mapaunig pa iti relasyon making ka, O God. Ket protektara mi iti tumunggal mesa, O Lord. Iti puso, kan iti panunot, ket makapag-focus kada iti message tata. Dati nga iti kararag mi, O God, babaen itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. So let's worship. Sabik sa presensya mo at dito ang nalawig. Minsan pa ako ay narito. Nasa
Brothers and sisters, let's sing this song, Wala Kang Katulad. Awitin ko man. Let's lift up our hands, mga kapatid, sa Ay di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. minsan pa awitin ko. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ay di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala kang kapatay sa'yo. Ikaw ang Diyos, lumaman, kami ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang Minsan katulad. pa awitin natin. Awitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ay di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang kapatay sa'yo. Ikaw ang Diyos, lumaman, kami ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang kapatay sa'yo. Ikaw ang Diyos, lumaman, kami ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Praise the Lord. Yeah. Praise the Lord. Indeed, awan iti kapadpada, ti Apo tayo. Ket grace and peace to everyone. Welcome once again no, sa ating Lifeline. So before we proceed, uh, kada ti mensahe ni Apo Diyos iti tumunggal maysa ket intay mo agkararag. Let's pray. O Apo Diyos, anain langitan pagyamanan mi Apo, nga sika nga rod iti gubwayan iti biag, sika iti pagrukbaban mi, awanon iti sabali, kahit ita agundaway pagyamanan mi, nga sika iti makikaadda iti biag iti tumunggal may sa kanyami, kahit nga rod amumi, nga kenka adda iti biag, and ni Yesu Kristo ket inpaay mo iti biag mi, kahit mamamati kami kenkwana, saan na kami baybay ano di mas maragsakan kami pa nga sumurot ken kawapo.
Narod, i-commit mi pa dito mensahe nga aga pumatlain ken ka. Dito itidawat ken kararag ni tinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Okay, so praise the Lord. Itatanga rod dagon daway kay nga rod denggen iti mensahe ti apo ito mong galmaysa babaen iti biag iti maysa nga kabsat tayo ni Brother Christian Mark Kalipdan, a brother in the ministry. Brother Christian? Amin kaabsat, tinakarod tapnon present kanyayo iti gospel ni Jesus Christ. Ko tapnon tayo amin manen kaabsat. Tayo nga rod kararag sakbay tayo nga pag-aadalan iti sasaot ti Dios. O Diyos nga manakabalin, agyaman nakapo iti daytoy nga oras nga inkain paay kada kami tapnon agiin nadal kadagiti sasaom wenno pag-adalan mi dagiti sasaom nga isu iti mangted iti biag mi iti na espirituan nga paset iti panagbiag mi. Narod apo commit mi ken ka ti manipod detoy nga ing kami panang sukimat iti sao maging ganang malpas apo idalan na kami babaen ti Espiritu Santo. Sikalaing tiin kami itantanog ken idaydayaw iti biag mi. Daytoy iti kararag mi itinagan ni Jesus. Amen. So praise the Lord kakabsat. Datay manen itatta tapnon ti kasta intayo itultuloy iti series tayo nga maipanggep iti baro nga biag tayo ken ni Hesukristo. Ti topiko tayo ita nga gundaway kakabsat masarakan iti taga Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Ako nana iti kasta saan asyak ti agbibiyag no diket ni Kristo ti agbibiyag kanyak. No kasano ti panagbiag ko itan ano agbiagak may paay iti pamati iti anak ti Dios anangayat kanyak ken nang ted iti biag na kapu kanyak. Iti daytoy nga gundaway kausat maadal tayo no kasano tayo nga agbiag wenno ibiyag ti pudpudno anatayan iti basol ket agbiagen iti baro nga biag nga inawat tayo ken ni Hesukristo. Ken no kasano pay nga ibiyag ti pudpudno a pamati iti inaldaw-aldaw bayat ti intayo isusurot ken panagaramid iti pagayatan na iti panagbiag tayo. So ti purpose na dito kakabsat tapno masursuro tayo nga agtulnog babaen iti pudpudno a pamati asaan nga ti basis iti panagbiag tayo dito lubong ket base iti own calculation tayo wenno nakikita laeng. Ken tapno masursuro tayo no kasano iti agbiag ang makayayo ken ni Apo Dios. So umuna nga punto, no longer live to sin. Saanan nga agbiag iti basol. Anya kadi dagiti rason apakaigapuan ti maysa a Kristiyano nga agbasol. Gapu iti tarigagay iti lasag wenno flesh. No pa ito rayan tayo iti tarigagay iti lasag. Turong na tayo nga agbasol. Anya kadi dagiti tarigagay iti lasag wenno bunga iti flesh iti maysa a Kristiyano. Kan kakabsat nalawag nga kunana iti Romans 8:19 nga dagitoy nga basol ket natural nga maaramid iti panagbiag iti agpanuray flesh wenno tarigagay iti lasag. Isu nga kasapulan tayo kakabsat nga i-cross wenno ilansan ti tarigagay iti lasag. Numaminsan mauma tayo. Apay adda iti panakauma no experience tayo iti panakabannog iti panagubay gaputa mabalin makita tayo iti anyaman nga challenge iti panagbiag tayo no tayo aramidan iti pagayatan ni Apo Dios. Ngem dagitoy gagayem
ken kakabsat rumwar lang digitoy a responses tayo no iti biag tayo ket a kontrolado iti tarigagay iti lasag. Haan lang nga dagitoy nalakatay lang nga i-disobey ni God wenno i-give up ni God no agbibiyag tayo iti flesh ken ti nakamadmadi kakabsat isu ti gapu iti flesh datayo ket matay agturong iti panakatay. Praise the Lord. Ta numan pay adda iti panagtrabaho iti nainlasagan ngemno adda kanya tayo iti Espiritu Santo ti Dios mabalinan tayo nga agbalaygi. Awan ti agkakapoy nga agubay nga Kristiyano nadikat di victorious isuna ti anyaman nga banag nang nangruna no agaramid kadagiti pagayatan iti Dios. So nga kakabsat iti pudpudno nga addaan iti Espiritu Santo natural laeng nga iubay na iti pagayatan ti Dios. Takunana dagop amin nga idalan ti Espiritu ti Dios isu dagiti anak ti Dios. Tano awan iti Espiritu Santo iti maysa nga tao wenno iti biag tayo saan tayo ang maibilang nga anak ti Dios. Ta saan tayo met nga agububay wenno sumursurod kas iti kayat ti Dios nga isusurod tayo ken kuana. Ngem kunana iti taga Galacia 5:22 aginggat 23 an nakadi dagiti fruit wenno bunga iti Espiritu Santo ang makita iti tao nga nagbibiyag iti daytoy. Ngem ti bunga ti Espiritu ayat rag-u talna mabayag a panangitured kinaanos kinalaing kinamanagtalek kinaemma panagteppel awan linteg ang maibusor kadagitoy a banag. Isu nga kabsat kasapulan tayo nga umasideg ken agtalek a kanayon iti Dios ken agpaidalan babaen iti Espiritu Santo iti panagbiag tayo. Iti may kadwa nga punto, live by faith in Christ. So, agbiag tayo babaen iti pamati. Iti panagbiag iti pamati ken Kristo ket panangitalek mo iti amin a biag mo ken kuana. Tati diablo kakabsat ket adda kanayon nga agsarsarak iti sulisugen na. So nga numaminsan adda dagiti challenges iti panagbiag kas may sang estudyante, kas may sang naganak, may sang anak, kas may sang disipulo, wenno kas may sang agtrabaho. Ngem kuna nakabsat iti 1 John 5 verse 4 aging ganat ti 5. Agsipud ta amin nga anak ti Dios maparmek na tilubong ket babaen iti pamati tayo agbalaygi tayo mangparmek iti lubong. Sa sinno wenno sa sinno ti makaparmek iti lubong. Sa sinno da awan sa bali no di ti mamati ani Hesukristo ket anak ti Dios. When datayo nga mamati ken ni Hesukristo nga isu ket manubot ken mangisalakan tayo isuna ket anak ti Dios nga nangisalakan kanya tayo. Anyaman ti iparang ti diablo iti sangwanan tayo nga pang sulisog mabalin nga pang distract na kanya tayo iti panagserbita ken ni Apo Dios. Haantay to pulos nga ma-defeat no diket di agbiag tayo nga natibker ken agtalinaed nga nagbalaygi babaen iti pudpudno nga pamati tayo. So grabe kakabsat iti maaramid iti panagbiag iti pudpudno nga mamati ken Hesukristo ken agtaltalek ken kuana nga kunana ditoy dakdakkel pa iti aramiden na ngem iti inaramid ko. Awan ti anyaman sitwasyon ti panagbiag tayo nga pasarder den kanya tayo mangpasarden kanya tayo nga sumurot iti pagayatan ti Dios ket addaman iti sirib ti diablo nga mangsulisog iti Kristiyano ngem no natibker tayo nga nananay
Agtalinaed tayo nga natibker iti pamati tayo saan to pulos agbalaygi ti Diablo. Iso nga awan ti makaigawid iti biag tayo nga agubay iti Dios no ti pamati tayo ket natibker ken saan ang magaraw agtultuloy tayo nga agbiag babaen iti pamati. May katlo kakabsat. Value the great love and sacrifice of Christ. Ipateg tinaindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Kristo kada tayo. Ti panangipateg itinaindaklan nga ayat ken sakripisyo ti Dios babaen ken Hesus Kristo kada tayo. Et isu iti panangited tayo anan-anay ti sububuo nga biag tayo ken panangsurot iti bilbilin na. Isu nga kakabsat, iti pudpudno nga agay ayat ken Hesus Kristo, pudpudno nga ipatpateg na iti ayat nga inna naawat ken Hesus Kristo, ken iti sakripisyo ni Hesus Kristo iti panagbiag na, rumbeng na laeng nga tungpalen dagiti bilbilin na. If you love the Lord, then obey Him naturally, joyfully. Dagiti bilbilin na saan nga burden kanya tayo. Agbalin pay ket din a basic nga aramiden tayo no talagang adda di puso tayo ken Hesus Kristo. Ma-appreciate tayo di love nga inna inpaay kada tayo di sakripisyo na para laeng kanya tayo. We need to continue to love the Lord. Ayaten tayo nga nananay ken pudpudno ni Hesus Kristo iti panagbiag tayo. So challenge, umuna nga challenge, ti basol ket saanen arumbeng nga ibiyag iti maysa a Kristiyano. Hatayen ni Hesus Kristo tapno mapakawan iti basol. Ti tumunggal maysa ken dadaelen na ti panakabalin ti Diablo amang sulisog kada tayo. Pagpaidalan tayon babaen iti pagayatan wenno conviction iti Espiritu Santo iti panagbiag tayo. Number 2, agbiag tayon babaen iti pamati ken Kristo. Ti pudpudno a pamati ken Hesus Kristo ket saanen masyaken kadagiti anyaman nga panubok wenno challenge wenno trials or digiti kinaulbod ti Diablo nga ipaay na ken kuana. Saanen nga agsardeng ken mauma nga agtalek ken agtulnog iti pagayatan ti Dios. May katlo, ipateg iti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesus Kristo. Ti panang ipateg ti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesus Kristo iti biag tayo ket babaen iti panangi waragawag tayo ti ayat kadagiti sa bali nga tattao. Nang nangruna kadagiti saan pay nga nakamam mo ken ni Hesus Kristo. Panagtulnog tayo kadagiti bilin na anapnuan ayat gagar ken saan ang mauma nga tulungan dagiti tattao nga agtulnog ken kuana. So God bless kakabsat. Deta iti challenge ti tumunggal may sa kanya tayo ket ti Dios ti maidaydayaw ti biag ti tumunggal maysa. Agkararag tayo nga rod kakabsat. O Diyos nga manakabalin si kaapo iti Diyos nga napnuan iti ayat ken saan nga mauma nga kinaanos. Giyaman kami apo ta sika iti agtultuloy nga agtrabaho iti biag ti tumunggal may sa kada kami. Giyaman kami iti saom itatang kundaway ngayon kami nangigan. Wen apo pudno unay nga ti biag nga naikrusen nga nairaman ken ni Hesus Kristo saanen nga agbiag pay para iti nainlasagan at tarigagay wenno saanen nga agbiag nga agpaituray iti tarigagay iti lasag no diket din agbiagen babaen iti Espiritu Santo ken babaen iti pudpudno a pamati ken Hesus Kristo. At apo iti eto nga hundaway tultuloy kami ngagtalekkan ka. Ayatenda ka, babaen iti panagtulnog mi, kadagiti bilbilin mo. Wen apo, dawatek nga rod nga iti tumunggal may sa kada kami, nga sikat agtultuloy nga mangpatibker pa iti pamati mi, mangidayo, ayadayo kanyami iti anyaman nga tatakit iti Diablo, patnantikas tagbiag kami apo, nanananay, na makayayo ken ka, kinabalaygi,
iti agnanayon. Dito nga iti kararagmi, babayan iti nagan na po mi nga Jesus. Amen. Praise the Lord for your life, Brother Christian. Indeed, we have been crucified with Christ and we no longer live, but Christ lives in us. The life we now live in the body, we live by faith in the Son of God who loved us and gave Himself for us. So praise the Lord. At instead nga datayo kumati na i-crucify, we have been crucified with Christ. Okay, so nalawag kumaday jay kakabsat ket ni Jesus or ti Diyos matlaing ti pudpudno ang mga ayat kanya tayo awanan ni ti samali. Okay, so to tapno mitikas ta ket maawatan tayo pay that we have been crucified with Christ ket intengaro da denggen iti mensahe matlang iti Diyos babayan iti gospel presentation nga i-present matlaing kanya tayo ni Brother Christian. Brad. Ito yung nakarot tapnon present kanyayo iti gospel ni Jesus Christ. So kahit kuman nga usaren dito yung mga ramay ko tapnon ma-share ko kanyayo dito yung ebanghelyo ni Jesus Christ itatang agundaway. So nung makita yung gagayem aday iti limang aramay nga makikita yo, di ba? Ngayon sa basabali iti sizes na. So may isa kadagitoy kakabsat ket at may isa nga may isa kadagitoy kakabsat ket pinaka-unique. So no makita tayo dito nga may isa nga ramay kaya nang iganan dito nga upat nga ramay. Isu iti tamodo wenno tam. So dito i-represent na gayem iti ayat ti Dios nga masarakan iti Genesis 1 verse 27 nga kunana iti kasta pinaraswa ti Dios ti tao akalanglangana pinarswana ida alalaki ken babae. Makita tayo kaabsat ti dayta nga verse gapu iti panagayat ti Dios napaadda tayo diti lubong ket naaddaan tayo iti langen-langen ken Apo Dios nga perfect nga panakilangen-langen ken kuana na espirituan ken na pisikalan nga relasyon. Ngem dito nga relasyon tay kan kuana gagayem ket saan nga nagbayag. Apay gapu iti basol. So ita ana iti napasamak. Kitan tayo yukrat ko detoy ada iti mapasamak nga gap. So ana detoy ana ti represent na. Isu detoy iti panakaiyadayo tayo iti relasyon tay ken ni Apo Dios. Haan nga ti Diyos iti nangyadayo, iti bagina kanya tayo, no di kat dita tayo. Taapay, kunanay iti Roma 3:23, amin da ket nagbasol, ket nagkurang iti kinadayag ti Diyos. So amin. So itatagabsat intayon iti may kadwang aramay, so iti pointing finger, wenno iti tamodo. So i-represent na dito kakabsat iti problema ti tao. Kaya't ti tao nga isubli iti naputol nga relationship na kanigad ngem babaen iti own nga wagas na. Kabukbukodan na nga wagas. So ana digitoy mabalin nga ibaga ti tao kinasingpet. Kina managtulong mabalin ibaga ti tao through religion. Wenno panagkarkararag. Ngem dagitoy kakabsat saan ang makaanay tapno isalakan tayo. Tibiyag tayo. Aramiden tayo man nagitoy ngam saan nga umdas tapnon maisalagan itibiyag ti tao. So problema ti tao detoy pan nakaperdi ti relasyon na kanigad. Awan iti kaya ti tao nga solusyon. Ngam gapuy ti kinamanagayat ti Dios. Kanya tayo unikan na tayo ti solusyon. Isu iti wenno may katlo nga ramay. Simbolo na iti God solution. Ti solution ni God na makita tayo gagayem takdakkel datoy solution ni God ngam datoy problema ti tao. Sino iti solution ni God? Isumti masarakan ijay John 3 verse 16 nga kunana takas talauna iti panagayat ti Dios ti lubong tainted na ti anak na nga bugbugtong tati sa sinuman nga mamatikan kuana saan amatay no di ket maadaan iti biyag nga
agnanayon. So deta iti managayat ti Dios kanya tayo gagayem. Numan pa nagbasol tayo kankwana nya mismo nga isuna nga nakabasulan tayo nangaramid iti gundaway tapnon ti kasta may isubli tayo kadayjay nga relasyon tayo kanya Apo Dios. Itatta ada iti imbitasyon ni Apo Dios kanya tayo. So dan iti solusyon ti Dios iti problema iti tao. Ket intay nga rod iti may kapat nga ramay isu iti invitasyon ti Dios kanya tayo. Ket kunana iti paltiing 3:20 denggem addaak nga agtaktakder iti ruar ket agtuktok iti ruangan. No adda makangeg iti timek ko ket luktan na iti ruangan sumrek akto iti balay na ket agkalanglang kamto amangan. So ni Jesucristo itagayem ket agtuktok iti ruangan ti pusom. No kayat mo nga pastreken iso na iti panagbiag mo. Masapul nga lukatam ti ruangan ti pusom. Ket awatem iso na iti panagbiag mo akas Dios ken mangisalakan mo. So itatta intay iti may kalima nga ramay. Anat isimsimbolo na dati kaabsat iso iti response tayo. Kunana iti San Juan Kapitulo 1 versikulo 12. Ngem adamet iti nangawat ken kuana isut gapuna nga nikkan na ida iti karbengan nga agbalin nga anak ti Dios. So itatta gagayem ken kaabsat masapol nga no awaten tayo ni Jesucristo iti panagbiag tayo. Masapol nga i-surrender tayo iti biag tayo ken kuana. Saan tayon nga sublyanan iti dakes nga aramid tayo. Nadigat din surutin tayon iti pagayatan ti Dios. Tamay sa tayon nga kabilang iti pamilyana na awaten tayo isuna kaspudpud no a Dios ken mangisalakan iti panagbiag tayo. Tangarod at kararag tayo. Surutin dakdeti nga kararag ket aramiden nyo kadi aramiden nyo kuma ana impapuswan. Kararag tayo. Diyos nga manakabalin at mitarek Apo nga siyak ket nagbasulak nagkurangak iti sangwanam ket ita dumawdawatak iti pamakawan mo. Tangamin Apo nagbiagak kadagiti saan ang makayayo ken ka. Ket amin dagitoy pagbabawiak. Agyamanak Apo iti daytoy nga gundaway tanamwak ti kinamanagayat mo kanya. Ababaen ken Jesucristo nga natay jay cross gapu iti basol ko. Naikannak iti gundaway tatnon maisubli iti naperdi nga relasyon ko ken ka. Ita mamatiak ni Jesucristo laeng iti rumbeng nga makaisalakan kanya. Lukatak nga rod ti pusok ket pastrekek isuna iti biag ko awatek akas Dios ken mangisalakan ko. Agyamanak Apo iti baro nga biag ken ti Espiritu Santo ngayon ka impaay kanya kita. Dahito nga rod ti kararag ko babaen itinagan ni Jesus. Amen. Praise the Lord, Brother Christian. So nalawag no nga DJ ti mensahe ti Dios kanya tayo and it is by faith nga rod nga maisalakan iti maysa tao. Okay, so we have been crucified with Christ and we no longer live but Christ lives in us. Okay? Praise the Lord. So let us now proceed kadatoy announcements tayo kakabsat. So please do tune in kadatoy lifeline tayo every Wednesday of course. Meron na pong changes, hindi na po yan 6 kundi 6:15 na po yung start ng lifeline po natin. So please do take note sa kadatoy schedule, no? And continue to like, share, and of course subscribe sa ating Facebook page and our YouTube channel. And together with our Lifeline topic review, that is from
Thursday, so starting tomorrow, Thursday to Sunday na po yan. So wala na pong Lifeline topic review mamaya. Okay, so take note, Thursday to Sunday. And then our day in prayer and fasting, every first Saturday of the month. So last time we had our DIPF sa Pasukin. So napaka-aliwalas po, napaka-silent yung DJ Panaga DIP, DJ Pasukin. Of course, importante naman yung personal encounter tayo kay God. And of course, our Sunday worship service from 8:30 to 10 a.m. So face-to-face po yan, alternate po yan kasi of course, kailangan din po natin i-observe pa rin yung IATF protocol live via Facebook page and our YouTube channel. So Lakas Angkan, Lawag City po na Facebook page and our YouTube channel. And of course, our PISO class or post FIC every Sunday po yan, 1:30 to 30 p.m. So for the details, please do communicate with your cell leader. And our Covenant Family Conference, CFC 2022. So nagkaroon po tayo ng changes in schedule. So start na po yan next week, April 13 to 30, 2022. So let's continue to claim Acts 16:31. Ako na jay, believe in the Lord Jesus, you and your household will be saved. So let God work sa buhay ng ating mga family members. Okay? So, praise the Lord. And for the closing prayer, before sa ating breakout or closing song and breakout, let us close in prayer. So, may request each one to please do close your eyes and let's pray. O Apo Diyos, anayin langitan, pagyamanan mi Apo, nga sikamat laing nga talaga iti pagkapuan, iti noon ususto ang mensahe, kay pagyamanan mi nga dagitoy nangigan iti tumunggal may sa kanya mi, no pay babaen iti social media platform, pagyamanan mi, nga dagitoy bat lang asasao, ket agga po matlaing keng ka. Ket saan na kami nga rod abaybayan, kaya ni kan na kami tinanani nga sirip, tapno mitikas takad saan mi amalipatan, dagiti nga mensahem, bayat iti income panangsurot, kaya ni Apo mi nga Kristo. Ket daytoy biag nga impaay mo iti tunggal may sa kanyami, ket mausar medlaeng kas bayat iti temporary a panagbiag mi ditoy lubong. Nga rod, sika iti Apo mi, sika iti mangisalakan mi, ken kastamet nga adat ti Espiritu Santo iti biag ti tumunggal may sa kanyami nga isulaing iti surutan mi, awanin iti sabali, iso ti guide mi, iso iti mangiturong kanyami, iti pagsayaatan iti tumunggal may sa nang nangruna iti panangsurot ni metlaeng ken ni Apo mi nga Kristo. Nga rod, i-preserve mo dagitoy a mensahem iti puso ken panunot mi. Daytoy nga rod ti dawat ken kararag mi, itinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Praise the Lord. Ang ating ibigay sa ating Panginoon, mga kapatid, awitin natin, sabik sa presensya mo. O ay narito ngayon, naghihintay, nasama-sama presensya, ako'y muling maranas. Ako ay narito ngayon, nananapit na makita, duwalhati ang iyong mukha. Ako ay narito ngayon, naghihintay, nasama-sama presensya, ako'y muling maranas. Ako ay narito ngayon, nananapit na makita, duwalhati ang iyong mukha. Sumasayaw na nga, sa galak
makita, muli mo ang pagsita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Ako ay narito ngayon, naghihintay, naasam-asam presensya ko'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik, nananabik na makita, walhati ang iyong mukha. Sumasayaw na nga sa galak matawa, nananabik na makita, muli mong pagsita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Sumasayaw, sumasayaw na nga sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagsita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Masayaw na nga sa galak matawa, nananabik na makita, muli mong pagsita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Hey, praise the Lord. Please do communicate with your cell leader or leader, and sa mga leaders, please do communicate with your contacts, and let's follow through what the Lord has, the Lord's message has impressed to everyone. So please do take time no sa follow through with your contacts, and sa mga contacts na hindi nako-contact ng leader, please do communicate with your leader. Okay, so that ends our lifeline tonight. So God bless everyone. Keep safe and see you sa ating mga future or succeeding na mga ministry activities. God bless everyone.